Республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барисы разамындӕй ацыд министртимӕ ӕмбырд. Ӕркастысты 2031 азы республикӕйы бындуронӕй цы объекттӕ рацаразын фӕнд кӕнынц, уыдоны хыгъдмӕ. Премьер зӕрдыл ӕрлӕууын кодта, иннӕ аз Цӕгат Ирыстоны дарддӕр паддзахадон программӕтӕ ӕмӕ инвестицион проекттӕм гӕсгӕ кӕй ӕххӕст кӕндзысты, уыцы нацпроекттӕ. Дарддӕр цалцӕг кӕндзысты социалон инфраструктурӕйы объекттӕ, араздзысты ног рӕвдауӕндӕттӕ ӕмӕ скъолатӕ, амбулаторитӕ, поликлиникӕтӕ, культурӕйы артдзӕсттӕ ӕмӕ спортивон фӕзтӕ. Уымӕй уӕлдай, фӕндӕгтӕ. Алы районы дӕр хъуамӕ фӕзыной цалдӕр ноггонд объекты. Цавӕртӕ, уый тыххӕй радзырдтой профилон министртӕ. Афтӕ ӕнӕниздзинады министрад хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ Беслӕны рацараздзысты Рахизфарсы районы поликлиникӕ. Ам ма сараздзысты тагъд медицинон ӕххуысы ног бӕстыхай. Уымӕй уӕлдай ног курдиӕтты хсӕн Мӕздӕджы районы Предгорныйы хъӕуы амбулаторийы арӕзтад, уыимӕ республикӕйы хъӕуты амбулаториты цалцӕг. Инфраструктурӕ дарддӕр хуыздӕр кӕндзысты ахуырады къабазы дӕр. Ахуырадмӕ наукӕйы министр Албегты Эллӕ фехъусын кодта, бындуронӕй сцалцӕг кӕнынмӕ кӕй фӕнд кӕнынц ноджы 22 скъолайы. Рацараздзысты Беслӕны культурӕйы хӕдзар ӕмӕ сараздзысты ног музыкалон скъола, культурӕйы хӕдзӕрттӕ ӕмӕ фӕсивӕдон галуантӕ фӕзындзысты къорд районты. Цалцӕджы курдиӕттӕ снысан кодтой ӕрдзон ӕвӕрӕнты экологимӕ хӕдзарадон-коммуналон объекттӕ дӕр. Ӕмбырды хатдзӕгтӕм гӕсгӕ Дзанайты Барис бабар кодта экономикон райрӕзты министрадӕн объекты рагагъоммӕйы хыгъд бацӕттӕ кӕнын. Арӕзтадмӕ архитектурӕйы министрадӕн та нырыккон контрактацийы фӕдыл куыст райдайын.